Rimchaksotemo sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Degimina da·alde anga mingsa earning game-ni gimin na·simangna skiatna gita am·enga. Degimina ia video-ko niengon full screen on ka·bo. Maina inoba na·a full screen on ka·ja ong·ode na·a pingchenge nikgen. Degimina na·simangko mingsa request ka·atna gita sikenga. Na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·atpabo aro share ka·atpabomo. Degimina da·alde an·ching maidake na·a noko donge tangkarangko game kal·e earn ka·na gita man·gen, tangkarangko kamaina gita man·gen. Ian altua. Iani gimin an·ching da·o niangna. Angaba kal·enga iako. Da·o an·ching nianggen. Maidake tangkarangko an·ching earn ka·na gita nangachim. Da·o anga iano Play Store-o sikdepgen. Da·o an·ching joljol niangnamo, ia Play Store-o sikdepatgenok. Da·o re·angjok anga. Play Store-o da·ode iano search ka·gen anga. Iani bimingan Rummy ong·a, Rummy game, Rummy. Sikdepatainok anga iano. Da·ode nibo, iarangan ong·a. Bang·a Rummy. Da·o anga iano sikdepgen, Rummy. Iano ong·a, Rummy, Rummy game, Rummy Gold dakgipa. Rummy Gold dakgipa da·o anga iano sikdepatgenok. Sikdepatengachimbo loading ong·aia. Da·ode na·simang login ka·na gita nanggen. Degimina angade login ka·gimin ong·ani gimin dake mesokaiaha. Na·simangba login ka·na gita changaigen. Da·ode angni wallet-de ian ong·a. 87 ong·aha anga game kal·e man·a. Da·o anga iako withdraw ka·kuja. Degimina withdraw ka·nade na·simang iarangon dakataibo. Ia withdraw ingipa donga. Ia withdraw ingipa donga. Iano na·song sikdepataibo. Sikdepatgen ong·a, sikdepaha nibo. Da·o na·simang bank-ona man·a, UPI-ona gita man·gen. UPI-chi da·ode na·simang game-de bang·a iarangan. Rummy-ko kal·genma, poker-ko kal·genma. Degimina na·simang iako kal·bo, kal·a ong·ode ia nambata andar bahar. Ia nambata. Manede altubata. Ia tin pattiba namade nama. Indiba ianode basakobade bang·e bang·eba re·anga tangka, basakobade man·bode bang·e bang·e man·ba, galode bang·e bang·e gala dakaro. Uni gimin iano nambata. Andar bahar ingipao. Andar bahar gold ingipao. Iano nambata. Uni gimin na·simang iano maibana gita man·gen. Na·simangni bonus-rangko iano man·gen. Ia da·o iako sikdepataha nibo. Na baitana kal·gen, degimina da angade kal·jawa. Left ra·atgen anga, kal·jawa angade. Degimina da·o ia VIP ingipao sikdepgen anga. Degimina bonus-rangko na·simang iano nina gita man·gen. Iba anga bonus da·o ge·sakode check ka·aha anga. Claim ka·aha. Da iako claim ka·na man·a man·jawama, claim ka·ate nigen. Nibo claim ka·na man·aha anga, gong·gittam man·aha claim ka·na. Degimina na·simangba, dege claim ka·e mangmangba man·aigen na·song. Iako na·simang 100 nanga, 100 gapjoko withdraw ka·na gita man·gen. 100-na bang·jaengaha, 91 ong·aha. Anga da·o game kal·na na·song changaigen, iarango sikdepataibo, iarango sikdepataibo. Uni gimin na·simang iano refer earn-de iano share ka·e refer earn ka·na gita man·gen. Iarangan. Iano bonus-rangkoba na·simang nina gita man·gen. Iarangan ong·a. Na·simang ia Facebook-o share ka·na man·gen, WhatsApp-o share ka·na gita man·gen. Na·simangna anga da·o share ka·e mesokatgen. WhatsApp-ko anga sikdepatgen. Sikdepataha. Da·ode anga ian angni ripengna share ka·e mesokatgen. Nibo da·ode ong·aha, ia angni ripeng share, ia angni share ka·atgipako download ka·a ong·ode. angaba tangka man·genmo. Uni gimin na·simang share ka·ming mangachiba tangkarangko kamaina gita man·gen. Uni gimin nama ian dakpile na·a earning gri maigri dakgipa game-rangko kal·e somairangko re·atna batede ian nambata. Ian nibo angni wallet-rangko iano nikenga. 91 ong·aha anga. 91 ong·ahan degimna. Mitelamo na·simangni ia video-ko niani gimin. Video-ko namnikgenchimode like ka·bo, subscribe ka·bo aro share ka·bo aro na·songba ia game-ko kal·emingna na·simangba tangkarangko kamaina gita man·gen aro kamaibomo. Noko inden roe dongana batede na·simang ia game-ko kal·bo, recharge ka·naba man·gen aro bosturangkoba ra·na gitaba man·pilgen. Uni gimin mitela sakantikon, bye bye.